بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح أبوه وإخوانه من أنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين. وإلى أرواح الأصحاب والقرابة والتابعين، ثم إلى أرواح كل ولي لله من مشارق الأرض إلى مغاربها، برها وبحرها، أينما كانوا. وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا أجمعين، وخصوصا لروح مؤلف هذا الكتاب العارف بالله قطب الدعوة والإرشاد الحبيب عبد الله بن علوي الحداد وأصوله وفروعه ومشايخه المنتسبين إليه. ثم إلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن البنجري وأصوله وفروعه ومشايخه والمنتسبين إليه. ثم إلى روح صاحب الولاية الشيخ أبو حامد بن حسن البنجري. ثم شيخنا الشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري، ثم شيخنا الشيخ محفوظ بن حاجي محمد رملي بن حاجي محمد أمين وأصوله وفروعه ومشايخه، ثم شيخنا الشيخ محمد عبد دهلان وأهل سلسلته وسنده أجمعين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة، وأن الله يغفر ذنوبنا ويقضي حوائجنا من حوائج الدنيا والآخرة، وأن الله ينور قلوبنا بنور التوفيق والهداية والمعرفة، وأن الله يعيننا على الاستقامة ويختمنا بحسن الخاتمة. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. ومن تمام المحافظة على الصلوات, ya kah? ومن تمام المحافظة على الصلوات حسن المحافظة على رواتبها وسننها التي ندب الشارع عليه الصلاة والسلام إلى فعلها قبل الصلاة وبعدها. ومن تمام المحافظة على الصلوات, dan termasuk dari sempurnanya memelihara, menjaga atas sembahyang, artinya termasuk ini bentuk muhafazah yang حافظوا على الصلوات, disuruh kita untuk menjaga, memelihara sembahyang. Di antara kesempurnaan menjaga sembahyang itu ialah حسن المحافظة على رواتبها وسننها, ialah bagus memelihara, menjaga atas rawatib-rawatib sembahyang dan sunnat-sunnat sembahyang. Artinya, sembahyang sunnat rawatibnya dijaga, dipelihara. Menjaga, memelihara sembahyang sunnat rawatib itu termasuk menjaga, memelihara sembahyang wajib. Yang mana التي ندب الشارع عليه الصلاة والسلام إلى فعلها, yang telah menganjurkan oleh syari' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk melaksanakannya. قبل الصلاة وفعلها، قبل الصلاة وبعدها, sebelum salat, وبعدها, dan sesudah salat. Atau biasa dikenal dengan salat sunat qabliyah ba'diyah. Nah, jadi qabliyah ba'diyahnya disuruh kita untuk memperhatikan, menjaga, memeliharanya. وذلك لأن النوافل جوابر للفرائض, yang demikian itu لأن النوافل, karena sesungguhnya yang sunnah-sunnah itu جوابر للفرائض, sebagai penutup, penambal للفرائض, bagi yang wajib-wajib. Yang sunat, salat sunat menjadi penutup, penambal bagi salat wajib, كما ورد, sebagaimana mendatang hadis yang demikian. فإذا وقع في الفريضة نقص واختلال بسبب قلة خشوع أو حضور قلب أو غير ذلك. Maka apabila terjadi di dalam sembahyang wajib kekurangan, واختلال dan kecidraan, cidra, ikhtilal itu cidra, نقص kurang, ikhtilal cidra. Paham kalau cidra tuh, janganlah arti cidra tuh, ikhtilal dan cidra. Maka apabila terjadi pada sembahyang wajib itu kekurangan dan kecidraan, cidranya ada, بسبب قلة خشوع, dengan sebab sedikit khusyuk, أو حضور قلب, atau sedikit hadirnya hati, أو غير ذلك, atau yang lain demikian itu, كانت النوافل متممات لذلك النقصان ومصلحات لذلك الاختلال. Adalah yang sunnah-sunnah itu sebagai penyempurna bagi kekurangan dan yang membaguskan bagi yang cidra itu. Nah, itu tak fungsinya sembahyang sunat untuk menutupi kekurangannya, menyempurnakan akan kekurangannya, dan memperbaiki akan kecidraannya. Itu bahasanya itulah, amun ibaratnya kita tuh menyadari sembahyang kita tuh banyak kurangnya, harusnya tambah rajin sembahyang sunatnya. Harusnya tah. Dan kita akui ja, sembahyang kita tuh bah mungkin jauh dari sempurna. Mulai takbir sampai salam aja kita lihat deh. Khusyuk hatinya kurang, hudur hatinya kurang, bahkan untuk melaksanakan rukunnya pun mungkin kurang. Dari segi bacaan yang sunnahnya pun juga kurang. Kurang ikhlas mungkin. Dan yang lainnya yang menyebabkan sembahyang kita itu kurang sempurna. Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah Ta'ala berikan akan penutup bagi kekurangan itu ialah ibadah yang semisal dari yang sunnah. Jadi kalau untuk kekurangan sembahyang wajib ditutupi dengan sembahyang sunnah. Kekurangan puasa wajib ditutup dengan puasa sunnah. Kekurangan zakat wajib ditutup dengan sadaqah sunnah. Oleh karenanya setiap ibadah yang wajib ada ibadah sunnahnya. Tujuannya untuk menyempurnakan kekurangan yang terjadi pada yang wajib tersebut. Nah, jadi mun kita telah memikirakan tah bahwasanya banyak kurangnya dalam ibadah wajib kita, maka akan rajin mengerjakan yang sunat karena berharap yang sunat itu akan menyempurnakan kekurangan yang ada pada yang wajib tersebut. Itu rahmah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kesimpulannya kata beliau, "ومن لم تكن له نافلة بقيت فريضته ناقصة." Jadinya, "ومن لم تكن له نافلة," dan barang siapa yang tidak ada baginya sembahyang sunat, "بقيت فريضته ناقصة," tetaplah kewajibannya itu kurang. Nah, bahasanya itulah, mun ibaratnya itulah sembahyang kita itulah ditating, tahu lah ditating. Ditating. Mun ibaratnya panci itulah ditating. Nah, ditating ka cahaya matahari ditating. Kalihatan pina nang buntus-buntusnya tuh kalihatan. Lubang halusnya tuh kalihatan, nang masuk cahaya matahari tuh kalihatan. Nah, banyak lubang buntusnya, banyak. Lalu ada orang bajual panambal panci. Ada orang bajual panambal panci, ada dampul kah? Janganlah, ada penambal panci. Nah, penambalnya tuh bafungsi gasan menutupi nang lubang-lubangnya nitu. Tapi pertanyaannya, amun nang sunatnya aja digawi, nang wajibnya kada, apa nang ditambali? Ya kalo. Ha, nang wajibnya aja nang digawi, mohon maaf, nang sunatnya aja nang digawi, nang wajibnya kada digawi, napa nang ditambal? Panambal pancinya ada, pancinya kadada. Kaya apa nang kaya itu? Sembahyang dua kali setahun. Idul Fitri, Idul Adha. Uma ya Allah, ya Rabbana, dua kali setahun sembahyang. Itu kan pindah nang iya banar. Nah, oh, sungsung ada urang datang lah. Hari raya, sembahyang raya. Nah, ala kulli hal. Itu tuh lah. Jadi itu tuh, jadi nang sunnah itu fungsinya menambal. Tentu ada nang ditambal, itu maksudnya tuh lah. Ada nang ditambal. Nah, amun ibaratnya sudah pancinya ada, lalu bolong, setidaknya kita tuh berpikir, nang kaya apa cara supaya jangan bolong. Mohon maaf ya kalau lah. Nah, ada urang bakisah. Cuma ulun kada menyaksiakan langsung. Latihan urang itu sudah waraskah kadakah akalnya? Mambawa imbir nang buntus diisii banyu. Itu buhan nang urang rumah sakit jiwa tuh. Itu nang itu latihannya, ulun mendangar ada di antaranya. Jadi imbir tuh buntus diisi banyu, bawanya sampai ke situ habis. Ini aja. Habis. Bingung. Buat ini ulang, bawanya pulang. Sampai situ habis. Bila bisa berpikir manambali, waras tuh orangnya. Nah, itu. Bila bisa berpikir manambali, waras tuh orangnya. Bila berpikir, bilanya kada berpikir manambali, berarti tetap aja kada waras urang tuh. Kan ada nang bakisah nang kaya itu. Bakisah ulun kada menyaksiakan, banyak ada nang bakisah. Itu artinya latihan anunya nih nah. Kan bila nang bah melihat Bapikirnya manambal. Waras toh. Kawa dibawa bulik sudah toh. Waras toh. Ala kulli hal. Nah, ulun kada mamisalakan nang urang itu. Kada pang lah. Cuma pikir aja saurang nih tah. Pikir aja saurang, ya kah? Bila nang masih bolong-bolong tuh ditutupi nang bolong-bolong tuh. Nah, nang bolong-bolong ditutupi supaya kawa dipungsiakan. Itu maksudnya tuh lah. Nah, sekalipun mun sudah semua yang wajib digawi, kewajiban terlaksana, tapi kita menyadari kekurangan terjadi, lalu kita berusaha untuk menutupi kekurangan yang ada. Peribahasanya, sembahyang wajib tuh kada kawa manambahi kita. Lalu pang kita manambahi sembahyang wajib, sehari aku jar supaya sempurna sembahyang wajibnya, bebulik nang kaya kisah Isra Mi'raj 50 waktu jar aku. Wah, harat banar nenek. Iya kalo. 50. Iya kalo, nang lima nih gin bilang. 50. Ayo, handak 50. Ya kah manambah nang wajib nih. Nang wajib kada kawa ditatambahi. Nang sunat itu ayo dibanyaki nang sunat-sunatnya tah. Nang sunat-sunat ini kita disuruh, ayo silahkan memperbanyak sembahyang sunatnya. Itulah. Wa man lam takun lahu nafilatun fa baqiyat faridatuhu naqisatan wa fatahu thawabul azim. Dan ia tidak mendapatkan, fata itu kan keluputan asal mana, artinya lepas akan dirinya, as-thawabul azim, oleh pahala yang besar, al-mau'udu bihi ala fi'li tilkan nawafil, yang dijanjikan dengannya atas mengerjakan itu yang sunnah-sunnah. Nah, kada dapat pahalanya. Jadi pahala yang besar itu kada dapat. Wa qad warada, dan sungguh telah mendatang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anna awwala syai'in yuhasabu alaihi al-abdu as-salah. Anna awwala syai'in yuhasabu alaihi al-abdu as-salatu. Jadi khabarnya anna, ya kah? Sesungguhnya awal sesuatu yang dihisab atasnya akan seorang hamba, as-salatu, ialah salat. Yang pertama kena dihisab, diperhitungkan sembahyang. Fa idza wujidat naqisatan, maka apabila ditemukan sembahyangnya naqisatan, kurang, yuqalu, dikatakanlah, unzuru hal lahu min nafilatin yukmalu biha salatuhu. Unzuru, lihat, pandang, lahu, li kalian, perhatikanlah, hai para malaikatku, dalam hadis nang kaita. Hal lahu, adakah baginya, min nafilatin, yang sunat, yukmalu biha, yang disempurnakan dengannya, salatuhu, akan salatnya. Adakah ia mempunyai sembahyang sunnah yang bisa disempurnakan dengan yang sunnah itu akan sembahyangnya? Nah, jadi dilihat, oh, bila ada, ditambaliakan. Bila ada, disempurnaakan. Bila kadada, tetap dalam keadaan kurang jadinya. Wa hadhihir rawatibu ma'rufatun wa masyhuratun, dan ini sembahyang sunat rawatib sudah diketahui dan masyhur. Tughni syuhratuha an zikriha, yang mengkayakan kemasyhurannya sembahyang sunat itu dari menyebutkannya. Jadi di sini kada aku sebutakan sembahyang sunat rawatib tuh. Kenapa? Karena sudah masyhur banar sudah itu tentang sembahyang sunat rawatib tuh. Ayo, nang kaya sembahyang sunat subuh, sebelum subuh dua, itu kalo. Sebelum zuhur ampat disuruh. Amunnya kada, dua. Sesudah zuhur ampat. Amun kada, dua. Sebelum asar ampat. Amun kada jua, dua. Habis asar kadida. Iya kah? Sebelum maghrib pang, ayo mun handak menggawi. Sudah maghrib, ayo dua. Iya kah? Amunnya kada, anam. Amun kada, 20. Salat awabin. Ya kalo, habis maghrib tu lah. Kalau ba'diyahnya dua atau anam, ibaratnya awabin termasuk jua, atau 20 handak menggawinya tah. Sampai ke isya, insya Allah. Sebelum isya dua, sesudah isya dua, amun handak ampat, ayo. Nah, itu sembahyang sunat rawatib. Sembahyang sunat rawatib termasuk sembahyang sunat yang muakkad, yang sangat ditekankan untuk dikerjakan. Nah, jadi sembahyang sunat rawatib yang sangat ditekankan itu apabila sembahyang sunat itu ada keutamaan tersendiri. Nang kaya sembahyang sunat qabliyah subuh. Rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha, jar Rasulullah. Kan? Dua rakaat sembahyang sunat subuh itu lebih baik daripada dunia dan apa nang ada di dunia, kada gagampangan. Ayo, beisi dunia saduniaan. Jadi dua rakaat sembahyang sunat subuh itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Lah, jadi sangat ditekankan untuk dilaksanakan sembahyang sunat qabliyah atau sebelum subuh itu. Kalau dalam pembahasan fikih lah, bilanya sembahyang tu nah ada qabliyah ba'diyahnya, maka untuk sembahyang sunat rawatibnya harus diniatkan, qabliyatan ba'diyatan harus diniatkan. Nah, kaya zuhur itu ada qabliyah ba'diyah. Jadi sembahyangnya harus usalli sunnata zuhri qabliyatan atau usalli sunnata qabla zuhri, bisa jua. Biasanya kalau lafaz niat kita usalli sunnata zuhri qabliyatan. Itu kan? Aku sembahyang sunat zuhur qabliyahnya. Jadi kalau ada qabliyah ba'diyah, maka harus dimasukkan di dalam niatnya akan qabliyah ba'diyahnya. Tapi bila kadada ba'diyahnya, hanya ada qabliyahnya, andai kata tidak dimasukkan qabliyah pun jua kada apa-apa. Nah, kaya subuh tuh, tuh kadada ba'diyahnya. Asar tah, kadada ba'diyahnya. Jadi nang kaya subuh, usalli sunnata subhi rak'ataini, sudah, lillahi ta'ala. Ya, nang kaya asar, usalli sunnata asri rak'ataini, lillahi ta'ala. Itu sudah. Kada buat qabliyatannya, kada buat. Kenapa? Karena sesudahnya kada ada ba'diyahnya itu, kada ada. Nah. Nang kaya subuh tadi lah, keutamaannya lah, dua rakaat sembahyang sunat subuh lebih baik daripada dunia dan apa nang ada di dunia isinya. Uma kada gagampangan. Peribahasanya tuh nang kaya apa nilainya tuh lah. Bah, luar biasa nenek. Kemudian kalau untuk qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur, man hafadha ala arba'in qabla zuhri wa arba'in ba'daha, banallahu lahu baitan bil jannah. Nah, siapa yang memelihara empat rakaat sebelum zuhur, empat rakaat sesudah zuhur, Allah Ta'ala bangunkan baginya rumah di dalam surga. Itu kan secara khusus dibadahakan tuh keutamaannya. Siapa yang memelihara, menjaga, man hafadha, memelihara, menjaga atas empat rakaat sebelum zuhur, empat rakaat sesudah zuhur, maka Allah Ta'ala bangunkan baginya rumah dalam surga. Rahimallahu imra'an shalla qabla asri arba'an. Hadis Nabi kita. Allah Ta'ala berikan rahmat akan seseorang yang ia salat sebelum asar empat rakaat. Itu di antaranya tuh keutamaannya sembahyang qabliyah asar. Nah, jadi yang disebutkan keutamaan-keutamaan itu sangat ditekankan untuk dikerjakan. Tapi kalau tidak disebutkan, maka tidak begitu ditekankan. Di antaranya kalau sembahyang qabliyah maghrib, itu sebagian ada nang manggawi, ada nang kada. Ya kalo? Dalam kitab Bulughul Maram tu dipadahakan hadisnya, qabliyah maghrib tah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sallu qablal maghrib." Sabda Rasulullah, "Sallu qablal maghrib. Sallu qablal maghrib." Tapi liman sya'a. Nah, ini nih, beujung liman sya'anya nih. "Sallu qablal maghrib," sabda Rasulullah. Salatlah kalian sebelum maghrib. "Sallu qablal maghrib." Salatlah kalian sebelum maghrib. Sampai tiga kali nih. Sallu qablal maghrib, salatlah kalian sebelum maghrib. Liman sya'a, bagi siapa nang handak. Nah, jadi liman sya'anya nih, sehingga kalau kita dalam kitab fikih, qabliyah maghrib itu kada termasuk nang muakkad. Kenapa? Karena kada disebutkan keutamaannya, bahkan diberikan pilihan, handak menggawi-gawi, handak kada-kada peribahasanya nang kaya itu. Nah, jadi kita telah kalau untuk qabliyah maghrib tuh fleksibel aja bahasanya, us fleksibel aja. Apakah artinya ada paham juga kita? Ya kalau artinya qabliyah maghrib itu kita di mana kita badiam, urang di situ menggawi qabliyah maghrib, umpat gawi. Lah, mun ibaratnya urang situ kada menggawi, kada umpat menggawi, kada baik. Itu nah. Nang kaya daerah Martapura, mohon maaf, itu kan kebanyakannya menggawi, ya kalo? Qabliyah maghrib tah. Nah, artinya sebelum maghrib tah. Setelah azan maghrib, sembahyang sunat dulu. Hanyar qamat, itu kan? Nah, jadi mun ibaratnya kita berada di tempat yang ternyata di situ sembahyang qabliyah maghrib, umpat jua. Allahu Akbar. Kada nih timung protes-protes saja. Ya Allah, duduk nih tu jar. Ngapa nih tu jar? Han, ya kalo. Termasuk nang kaya qabliyah Jumat toh. Qabliyah Jumat toh.